de rayt na dɔŋ di bak kɔna, Wokɛl Municipality as a whole. Wi gɛt wan skul we na Goodrich Woodruff Skul, we nɔmali pipul dɛn kin kɔl am Rɔba Skul, we gɛt 6.5 eka land, we wi gɛt ishu we i de fɛt fɔ dis land. Wan ɔnɔrebul edman, na dɛn kam togɛda fɔ kɔnayv fɔ fɛt fɔ grab dis land. But within the essence of it, di skul sɛktɔs, di pipul, staf, ɛn ɔda pipul dɛn we dɛn de arawnd, we dɛn witnɛs se dɛn nɔ go gri ɛn nɔ go aksɛpt ɔf wetin dɛn want fɔ du. Ɛn as una dɔn gɛt mɔch wɔd ɛn diskɔshɔn ɔf di pipul dɛn we wi dɔn gɛt on board, wi stil de gɛt di invɛstigeshɔn fɔ no aw ɛn aw wi de du dis tin. Ɛn a de na di skul, as una de si, a de wit wan pan di skul pikin dɛn. Dɛn i de kam tɛl wi wetin ɛn wetin i ɔndastand ɔ aw dɛn de fil we dis kɔmyuniti pipul de kam fɔ kam inda dɛn na dis patikyula ples, bikɔs dis na di ples we dɛn gɛt dɛn lanin, gɛt dɛn ɛdyukeshɔn, ɛn di kɔmyuniti pipul dɛn kam fɔ kam distɔb dɛn. So lɛk, wetin na yu nem? Tɛl pipul wetin na yu nem ɛn wetin na dis skul in nem. Mi nem na Elijah James Laga. Elijah James Laga, wetin yu ɔndastand bɔt dis patikyula sityueshɔn we de go ɔn? Gud aftanun, mi Salon pipul dɛn. Mi nem na Elijah James Laga. A de go di skul we nem Goodrich Woodruff Primary School, we de Wokɛl. Oke. Ɛn wetin yu ɔndastand bɔt dis patikyula sityueshɔn we de go ɔn naw? Dis land usay wi tinap so, dis skul usay wi tinap so, di kɔmyuniti wit ɔda stekolda pipul dɛn wan kam pul am na di skul in an fɔ lɛ dis skul kɔmɔt na. So if dis skul kɔmɔt na, unasɛf nɔ gɛt sɛf una go bɛnifit fɔ go skul egen. So wetin yu wan tɛl Papa Gɔvmɛnt? Wi pipul, wi di skul pikin dɛn, wi de stren, wi big wan dɛn fɔ ɔs dɛn, dɛn bin de stren fɔ go skul. Na in di Jaman pipul dɛn, dɛn sɔri fɔ wi, dɛn kam bay dis land fɔ wi. So di wan dɛn we dɛn sɛl am gi wi, dɛn wan tek am bak na wi an. Na dɛn dɛn go kɔl wan ɔnɔrebul fɔ kam tek di land na wi an ɛn gi dɛn. Wetin na di ɔnɔrebul in nem? Di ɔnɔrebul in nem na Quintin Saliam. Oke, lɛ wi se naw, wetin na di mɛsej? Na di kɔmyuniti ɛn di ɔnɔrebul kam na dis ples fɔ kam pul dis skul ya. Ɛn if yu pul dis skul naw, una nɔ go bɛnifit egen. Bɔt wetin na di mɛsej egen we yu wan tɛl Papa Gɔvmɛnt, lɛ Papa Gɔvmɛnt du fɔ una di skul pikin dɛn we de atɛnd dis skul? Papa Gɔvmɛnt, wi de beg yu, kam insay dis kes ya fɔ lɛ wi skul nɔ pwɛl. Ɛp wi di skul pikin dɛn so dat wi go ebul bɛnifit frɔm dis skul. Oke, viewers, Papa Gɔvmɛnt, dis na wetin wan ɔf di studɛnt dɛn we de go na dis patikyula skul de tray fɔ tɛl wi. I se if Papa Gɔvmɛnt nɔ intavin, yu Papa Gɔvmɛnt, if yu nɔ intavin fɔ mek yu kam sɔlv dis prɔblɛm fɔ dɛn, dɛn nɔ go gɛt usay dɛn go go skul egen. Dɛn nɔ go gɛt usay dɛn go bɛnifit, bikɔs na dis skul dɛn de kam, dɛn kam lan fɔ gɛt dɛn, fɔ mek dɛn sɔksid at the end of the day. So lɛ wi si, wi de kam tray fɔ tɔk to anɔda skul pikin. Lɛ wi si wetin insɛf gɛt fɔ tɛl wi in yon say ɔf di stori. Wetin na yu nem? Adamse Kagbo. Adamse Kagbo. Tɔn to yu. Naw, dis na Adamse Kagbo. Wetin yu ɔndastand bɔt dis patikyula sityueshɔn we de go ɔn prɛzɛntli? Bikɔs dɛn de ambɔg una, una go de pan tich una, polis dɛn kam fɔ kam distrɔy ɛn distɔb una lanin. So wetin yu ɔndastand bɔt dis patikyula sityueshɔn we de go ɔn prɛzɛntli? Gud aftanun, mi Salon pipul dɛn. Mi nem na Adamse Kagbo. A de atɛnd di Goodrich Woodruff Primary School, Wokɛl, in Bak Kɔna vilej. A de ɔndastand bɔt aw wi de de insay klas, dɛn de mɔna na wi, dɛn wi nɔ de gɛt fast tichin. Aw tɛm rich fɔ tichin, dɛn de kam, dɛn de distɔb wi, dɛn de ston ston. Dɛn bak di wan we sɛl di land fɔ wi, dɛn de kam, dɛn de mɔna wi, dɛn de tek di land na wi an. So a de beg di Papa Gɔvmɛnt se dɛn ɛp wi. If dɛn nɔ ɛp wi, wi nɔ de gɛt usay wi go lan. Pas dɛn ɛp wi, dɛn kam insay, dɛn fɛt fɔ wi bifo wi de gɛt usay wi de lan. Na dat de a ɔndastand. Oke, fambul dɛm, as una dɔn yɛri egen frɔm wan ɔf di skul pikin dɛm na di skul, dis na di sityueshɔn we de go ɔn na dis Wokɛl vilej bɔt dis skul we di kɔmyuniti ɛn wan ɔnɔrebul wan kam, dɛn kɔnayv fɔ wan kam tek dis skul Ɛn dis skul, na donors dɛn bin kam, dɛn bay dis skul, dɛn bay dis ples, so dat dis pikin dɛn, we na wi pikin dɛn, wi Sierra Leone pikin dɛn, they are sons of this soil, daughters of this soil. Na de dɛn de kam fɔ gɛt di ɛdyukeshɔn. Ɛn di kɔmyuniti selfishly wit wan honourable want fɔ kam togɛda fɔ kam tek dis patikyula land na dis pikin dɛn an, bikɔs wi nɔ go se it's for the community, na fɔ di pikin dɛn, ɛn di pikin dɛn na di kɔmyuniti. So, Papa Gɔvmɛnt, dis na di mɛsej, ɛn wi de kɔntinyu fɔ intavyu, lɛ wi gɛt mɔ ɛn mɔ abawt di stori. As wi de kɔntinyu fɔ gi di ripɔt, dis skul, di honourable nem na Quintin Salia, we wan kam tek dis patikyula land na dɛn pikin dɛn an. So, pikin dɛn, wetin una gɛt fɔ tɛl Papa Gɔvmɛnt? Se wetin? Dis land, na udat gɛt dis land? Na wi gɛt am. Na wi gɛt am. Na wi gɛt am. Na wi gɛt am. Fambul dɛm, as una yɛri we dɛn de se na di bakgrɔn, i se dis land na dɛn gɛt am. I se na dɛn gɛt dis land ɛn dɛn nɔ go gri atɔl nɔt. Of course, na di pikin dɛn we na Mama Salone pikin dɛn de tɔk to Papa Gɔvmɛnt and all stakeholders we rispɔnsibul fɔ land biznɛs na dis kɔntri. So di pikin dɛn stil de tɔk se dis land na dɛn gɛt am, na dɛn gɛt am, ɛn dɛn want dɛn land. Bikɔs dis honourable we na Quintin Salia ɛn de connive wit wan ɔ tu pipul dɛn we bin sɛl dis land, dɛn wan kam tek dis land na di pikin dɛn an ɛn sheb am, which of course this land is useful to them ɛn dɛn want dis land. So Papa Gɔvmɛnt ɛn stakeholders, una fɛt fɔ dɛn pikin dɛn, bikɔs na dɛn na wi future leaders tumara. If dɛn tek dis skul, dis patikyula land na dɛn an, dɛn dis pikin dɛn destiny, i dɔn perish. Ɛn na dis, Papa Gɔvmɛnt, wi want lɛ yu ɛp dis patikyula pikin dɛn, mek dɛn secure dis land, bikɔs di land na dɛn gɛt am. Di donors dɛn dɔn pe fɔ am, ɛn dɛn gɛt ɔl dɔkyumɛnt dɛn we pruv se yɛs, di land na dɛn gɛt am. So wi go kɔntinyu di ripɔt. Ɛn dis egen na ɔda female ticha, ɛn na sɔmbɔdi egen we insɛf dɔn sɔfa wit dis skul ɛn na a victim of di prɔblɛm dɛn we dɛn de kɛri. So Mama, yu kin ebul tɛl fambul dɛn yu nem? Gud aftanun, mi fambul dɛm. Mi nem Aminata Bendu. Mi na a ticha of Goderich Waldorf School. A bin de dis skul, wi stat am frɔm Goderich. Frɔm Goderich wi de, bikɔs ɔf land issue, wi nɔ bin gɛt land fɔ bay. Na wi proprietor gɛt fɔ si se lɛ i kam na ya, i kam mit wan pa we dɛn kɔl Pa Rogers. Na in wi sidɔm de, i kam bay dis land. Wi kam na ya 2008. We wi kam ya, wi bin de ɔp. Na ɔp wi bin de. So wi de de, wi de go wit di pikin dɛn, bikɔs di pikin dɛn we wi kam mit na ya na bin vulnerable pikin dɛn. Fɔ sɔm, fɔ lɛ dɛn krɔs sɛf na fɔ kam ova na wata pas dɛn popo dɛn. Di pikin dɛn, suspen nɔ de. So di proprietor si am se na vulnerable pikin dɛn. So fɔ lɛ i go kam ɛp dɛn pikin dɛn na dis kɔmyuniti. So we i kam, i tɛl dɛn, i gri, na dis land ya, na in na di fɔs land we dɛn bay am mɔ dia, bikɔs dɛn bin de sɛl 300, 200,000, bɔt i kam bay 1.5 fɔ wan town lot. So di pipul dɛn si am fil se, dɛn dɔn bring investment na dis kɔmyuniti. So dɛn bigin tɛl, wi de go os to os fɔ kɔlɛkt di pikin. Di pikin dɛn nɔ bin de go na skul. Dɛn perɛnt dɛn ol dɛn na os. Dɛn nɔ no wetin na ɛdyukeshɔn. So wi de go os to os, wi de sɔpɔt di perɛnt dɛn, wi de go na dɛn os, aks di pikin dɛn wetin de apin dɛn. So wi bikɔm kia fɔ dis pikin dɛn. So we wi dɔn de na di skul ya, wan ɔf di proprietor, wan ɔf di wetman dɛn de kam, dɛn de kam si di eria. Wan wetman kam we de spɔnsa dis, we dɛn kam, dɛn go bak, dɛn go mek kɔba naw Mr. Langama, we na wetman frɔm Germany. So Mr. Langama kam, i tray fɔ kam, dɛn bigin mek nɔys, nɔys, nɔys. So na in di man gɛt fɔ go, we i go, i sik. Di nɛks tɛm bak, na in di ɔda wetman dɛn kam bak, dɛn kam fɔ kam du di sem tin fɔ lɛ dɛn blɛs, lɛ dɛn go mek fɔ di pikin. Bikɔs dɛn de fid di pikin dɛn, dɛn de gi dɛn tin dɛn fɔ it lɔnch bifo 12 o'clock di pikin dɛn. So pikin dɛn nɔ de pe skul fi, na di NGO dɛn de pe wi. So dis dɔn de ɔn, de ɔn. Na in dɛn bigin kam insay di land naw, dɛn want fɔ kam tek bak dis land. Na wi se nɔ. Dɛn dɔn bay di land. Way una go kam tek di land? So dɛn, di tri pipul dɛn, wan ɔf di pa, na wi dɛn put wi na kɔt, go na kɔt, wi dɛn, dɛn se dɛn de kam negotiate wit wi. So on that issue, dɛn gɛt fɔ kɔl wan man we dɛn kɔl Tunde. Tunde kam, i se dɛn nɔ gɛt dɔkyumɛnt, lɛ Tunde kam fɔ kam tek di land bikɔs ɔda man de fɛt dɛn. So dɛn Tunde kam. Na wi tɛl am se, wɛl, aw yu de go kam wit sɔmbɔdi we de na John Top fɔ kam tek in yon pepa ɛn put am. Na i se, e, lɛ wi go sidɔm nɔmɔ, wi nɔ de. So afta dɛn leta naw, na wi dɛn si bak, dɛn go put am. Mi dɛn kam naw, na dɛn go tek polisman dɛn, dɛn kam, bikɔs a de kɔt am shɔt. Dɛn tek polisman dɛn naw, dɛn kam wan tɛm, dɛn mit at di chɔch, dɛn tek di polisman dɛn kam, di polisman dɛn sɔrawnd di pikin dɛn go into rampage. Dɛn se, bikɔs polis, pikin dɛn nɔ fɔ si polis. Di pikin dɛn de rampage. So wan Mista Thomas, we de spɔnsɔ dɛn, we sɔmbɔdi, if yu na po sɔmbɔdi, yu nɔ gɛt mɔni, dɛn de go to dɛn pipul dɛn de, i de tek mɔni gi dɛn, afta i tek di land na dɛn an, i bay am. So dis na in dɔn de ɔn, de ɔn naw. So dis Mista Thomas kam mit mi, tinmak. E, yu Misis Bendu, yu nɔ de tek kia. A se, wɛl, di pikin dɛn dɔn go into rampage. Aw a go du? Na i se, wɛl, una nɔ kɔntrol pikin dɛn. Na i go tɛl di polisman dɛn se lɛ dɛn kam arɛst mi. Mi dɛn arɛst mi, dɛn kɛr mi go, dɛn trowe pɛpɛ wata pan mi, dɛn vandalize mi, dɛn disgres mi, dɛn put mi na sɛl fɔ ɔmɛni dez. A de de, a de sɔfa. Pas leta, na di man gɛt fɔ go, i pul mi na sɛl. Dɛn kɛr mi go kɔt. Afta a dɔn kɔmɔt kɔt, so wi bigin go bak, wi de rɔn kɔt, wi de rɔn kɔt, wi de rɔn kɔt. Na in di jɔj we de na we dɛn kɛr wi go, i advays se dis na skul land, una kɔmɔt biɛn dis skul. I se dis, ivin if una gi dɛnsɛf, bɔt dis dɛn bay am, dɛn gɛt ligal dɔkyumɛnt fɔ am. Bɔt stil, dɛn de kam na di skul, dɛn de kam distrɔy, dɛn dɔn pwɛl pwɛl bɔku bɔku tin dɛn. Wi bin gɛt sola dɛn, big buk dɛn, tin dɛn, ɔl we di wetman de sɛn fɔ dɛn pikin dɛn na dis kɔmyuniti ya, fɔ ɛp di pikin dɛn nɔmɔ. Fɔ ɛp di pikin dɛn nɔmɔ. Dɛn kam, dɛn pwɛl am, dɛn brok brok ɛvritin. So rayt naw, wan ɔda dɛn dɔn kam bak, we dɛn si divɛlɔpmɛnt wan kam nɔmɔ, dɛn de kam in fɔ kam distɔb. Di pikin dɛn, wi nɔ de ebul fɔ tich bikɔs wi de ɛn gad. Aw yu go no yu nɔ gɛt pis? Aw yu go go insay di klas? Dat mek sɔntɛm wi de sidɔm nɔmɔ, wi de luk luk, na so wi de wach wach nɔmɔ fɔ lɛ wi go ebul fɔ go tich di pikin dɛn. So dis dɔn go ɔn go. Naw, all of a sudden bak, wi dɔn si dɛn dɔn kam bak. Dɛn se dɛn de kam tek di land wit wan man we dɛn kɔl Quintin Salia. Dis Quintin Salia, dɛn kɔl in man na kɔna. I nɔ de go na di panɛl ɔ fɔ de, na dɛn kɛr di edman, di kansilɔ, di pipul dɛn we dɛn sɛl gi di land. Dɛn de go na kɔna fɔ go wɛl. So udat na dis Quintin Salia? I se in na ɔnɔrebul, na in na di overseer, na di oversight committee chairman. Oke, lɛ wi kɔt am shɔt. So lɛk, ɛn wit ɔl dis sɔfrin, wit ɔl dis tin dɛn we yu de ɔndago na dis skul, so na wetin yu av fɔ tɛl stakeholders ɛn pipul we de wach yu ɛn Papa Gɔvmɛnt fɔ mek dɛn du fɔ di pikin dɛn ɛn una we de na di skul? Wetin mi de tray, a de beg Papa Gɔvmɛnt fɔ duya, dɛn pikin ya na di future leaders of tomorrow. So dɛn perɛnt dɛn nɔ gɛt. So na dɛn pikin dɛn, we dɛn go tek dɛn pikin, dɛn pipul dɛn na dɛn pikin dɛn na vilej, dɛn kam wit dɛn fɔ kam mɛn dɛn. Bɔt bifo dɛn lɛf dɛn, dɛn nɔ gɛt skul usay dɛn de pe put dɛn. Dɛn de kam wit am na to wi fɔ lɛ di pikin dɛn gro, lɛ di pikin dɛn gɛt lanin, lɛ di pikin dɛn ɛdyuket, lɛ dɛn si layt. Bɔt di pipul dɛn de gi. So Papa Gɔvmɛnt, duya, wi de tɔk to yu, wi de beg yu. Dis gɔvmɛnt se na fɔ pikin dɛn, na ɛdyukeshɔn. So if yu wan minista want fɔ kam distɔb di pis ɔf dis pikin dɛn, fɔ lɛ dɛn nɔ lan buk, Papa Gɔvmɛnt, wi de put wi an, wi de beg yu fɔ mek yu kam. Lɛ kam na wi ed, lɛ ɛp wi, lɛ sɔlv dis prɔblɛm fɔ wi. Mi, a dɔn sɔfa na dis kɔmyuniti. Dɛn pipul dɛn dɔn disgres mi, dɛn dɔn mɔlɛst mi fɔ pikin dɛn we nɔto mi bɔn dɛn. Bɔt bikɔs ɔf mi na Sierra Leonean we ɔda pipul dɛn dɔn kam, dɛn dɔn kam ɛp dɛn pikin dɛn ya. Na in mek a de ɔndago ɔl di prɔblɛm. Na ɛni de wi nɔ de slip, dɛn de red wi, dɛn de sɛn tɔng dɛn agens wi. Fɔ dis wan, dɛn de se na wi na di ed bikɔs na wi fɔs kam na di ples. Duya, Papa Gɔvmɛnt kam ɛp wi. Ɛp wi, ɛp dɛn pikin dɛn ya. Dɛn nɔ gɛt perɛnt, dɛn nɔ gɛt natin. Wetin dɛn de it sɛf, dɛn nɔ gɛt am. Na dis skul dɛn go ebul gɛt, lɛ dɛn si tumara. Oke, ya, Papa Gɔvmɛnt, wi de beg. Fambul dɛm, as una dɔn yɛri, we na di mɔda ɔf dis skul, of course, i ɛnd wit tears. Bikɔs i nɔ rili izi. So naw lɛ wi stil fokɔs ɛn kɔntinyu fɔ fala di stori. Wi stil de ɔn, tins de unfold. So una patiently sidɔm ɛn wach as di stori de kɔntinyu. Dɔŋ di grɔn, Waldorf Primary School, we situated na Rokel Village. So wi stil de fala di stori. Yɛs, wetin na yu nem? Tɛl fambul dɛn yu nem ɛn udat na yu towards dis mata. Fambul dɛm, na gud aftanun, Sierra Leoneans dɛm. Mi na Hassan Conteh frɔm Rokel Limba Corner Village. Mi na kɔmra na dis skul. A gɛt bɔku studɛnt na dis skul. Ɛn dis skul land, na fayv pipul dɛn sɛl dis skul land, dis land ya. Di nɔmba wan, fɔma edman, we na Salu. Nɔmba tu, in ɔnkul, we na Pa Chif Kɔmra Bai. Nɔmba tri, Pal Mami Kamara, di Pa Chif Kɔmra Bai, lɛ Gɔd gi am gud rod. Tide, i de na di nɛks wɔl. So Pa Mami Kamara in bak na di sem tin, lɛ Gɔd mek a gud rod. Tide, i de na Gɔd in an. Pipul dɛn na dɛn kɔmbak fɔ sɛn dis lan. So di nɔmba 3 man de, nɔmba 4, na Salu, di fɔma edman, we na in big brɔda, we na Mr. Abdullahi Jalloh. Frɔm de, Abdullahi Bah, I'm sorry, Abdullahi Bah. So frɔm de naw, di ɔda wan bak na Saliu Bah. In di Saliu Bah, we mi a bin si am to ol di pawa, dɛn go gɛt di mɔni. Dat was a bin de ova so, kam pas wi di mɔni. Dɛn se na dis klɔs, dɔn bay dis klɔs. Mi, dat was dat tɛm de, a bin dɔn kam frɔm 2006. A de na dis vilej. A de na dis ya, ɔlsay wi si na bin fɔrɛst. Dɛn se man nɔ bin tap na di skul, na in mek ya valyu. We dɛn kam bay dis skul, na in di nem skata. So yu bin de de we dɛn gi dɛn di mɔni? A nɔ bin de usay dɛn gɛt di mɔni o. A bin de ova so dat tɛm, de ova so. Na de di aywe pas. Oke. Dɛn pas wi di mɔni, pa dɛn Ghana Must Go bak de. Yɛs, na dɛn gɛt infɔmeshɔn se wan pa dɔn bring projɛkt naw, dɛn dɔn kam bay dis lan fɔ mek skul. So dat was dat tɛm misɛf a gladi bikɔs a nɔ gɛt mɔni fɔ put mi pikin, a jɔs kam nyuli. So dis opɔtyuniti kam wit yu, na go kam gɛt infɔmeshɔn se na wata dɛn bay dis skul fɔ lɛ wi pikin dɛn kam lan fri, dɛn nɔ de pe. Oke. So fɔ mi sɛf tinap, a dans fɔ dat bikɔs a bin gɛt tu pikin dɛn dat tɛm de, dɛn dɔn du fɔ go skul. Bɔt usay a de pul mɔni fɔ pe, nɔ mɔni. So if a kam gɛt dis infɔmeshɔn se dɛn dɔn kam bay am fɔ skul ɛn dɛn nɔ de pe, na a gladi fɔ dat. A pre to Gɔd dat apin. Ɛn we i apin, di tɛm is dat 2008, dat is Mr. Jabati, na in de tich ɔpɛnda. Oke. A dɔn put tu pikin dɛn. So man nɔ pe natin. Oke, so frɔm de naw to naw, aw yu, bikɔs a biliv se yu witnɛs ɔlmos ɔf di tin dɛn we dɔn de apin. Yɛ. So wetin go ɔn egen frɔm de? So frɔm de, afta dɛn dɔn it di mɔni dɔn, a nɔ wan go biɛn, bɔt dɛn gi dɛn kɔndishɔn fɔ lɛ dɛn pikin bɛnifit ɔf dis skul. Bɔt dɛn nɔ want da kɔndishɔn de. Na di mɔni dɛn want, dɛn it di mɔni. So afta dɛn dɔn it di mɔni, dɛn kam. Dɛn se dɛn want di skul egen. Dɛn want di lan. Dɛn want di lan egen. Na wi se, aw fɔ bi te una dɔn se una dɔn it mɔni? Mi, di infɔmeshɔn a yɛri frɔm, a nɔ si di mɔni fizikali o. 105 milyɔn leones, na dɛn bay dis lan. Dat was, i fɔ bi 7 eka. 7 eka, na so di lan fɔ bi, na di pa kam pe fɔ, i kam pe fɔ di waytman dɛn. So dɛn kam mɛzhɔ di lan, di lan nɔ rich 7 eka egen. So wi gɛt an infɔmeshɔn, ɛn we di pa de grɔmbul se di lan wi bay ful to una, una nɔ flɔp lan. We dɛn kam pruv di lan naw, na 6 eka ɛn sɔm tan lɔts. I nɔ ivin flɔp dat 7 eka. So frɔm de, lisin to, so frɔm de, di pa dɛn fɔgɛt bɔt dat. Dɛn dɔn gɛt di grɔn we dɛn want. Wetin lɛf mek dɛn tek. So afta de, na dɛn kam bak, dɛn se dɛn want di skul. Aw una nɔ want di skul? Waytman dɛn dɔn kɔmɔt, dɛn dɔn kam bil fɛns stik, we na fɛns. Rayt rawnd. Dɛn no ɔmɔs dɛn spɛn. Dɛn bay di stik dɛn fɔ dɔzin. Dɛn pe wokman dɛn fɔ pe, fɔ bil. Dɛn kam pwɛl. Di waytman kam, i kam si. So di sɛkɔn kam we dɛn kam, dat was 2021 ɔ 2020. Yɛs. Dɛn dɛn kam fɔ di skul. Dɛn go mit wan man in di Salu, i kɔnayv wit in brɔda dɛn. Dɛn go mit wan man frɔm dɔŋ, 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 dɔŋ na di bich. I se na in kɔva ya. Bikɔs i nɔ gɛt we fɔ fɛt pipul dɛn fɔ di lan, bikɔs i nɔ gɛt ligal dɔkyumɛnt. Bɔt a de tɛl yu, a de tɛl yu so. So frɔm de, di man kam. Di man kam, dɛn no aw dɛn go na kɔt, dɛn no aw dɛn kam. Di ɔda tɛm, jɔs si polisman dɛn kɔmɔt na frɔm usay dɛn se di polisman dɛn kɔmɔt na Ɔs Rod ba. Trɔk dɛn kam. Dat was 2009, February 27, 28. So 19, 2019. 19. February 27, 28, na dɛn kam dimɔlish ya. So dɛn kam in di mɔnin tɛm. Yu si dɛn, na dɛn se fɔ kam go wit skul. A si usay pikin dɛn de atɛnd. Dat was, a gɛt tri pikin dɛn na ya. Tri pikin dɛn. Mi gyal pikin, na dɛn fɔ sit dɛn pɛnsul ɛn ed blɔk. Aw dis kɔnfyushɔn de, mi pikin ed blɔk? Mi nɔ go skul fɔ stɔdi mi pikin fɔ lɛ i krɔs di pɛnsul. 1 mɔnt, sɔm dez, pikin dɛn nɔ atɛnd na. Di bɔybɔy, di gay dɛn nɔ gri, di kɔmyuniti pipul dɛn. As dɛn si di pikin kam skul, dɛn kam ston. Ɛn di ɔda fala, in di ɔda man, we na di fɔma edman, Salu smɔl brɔda, i ivin tɔk wɔd we misɛf a de agens bɔt. I se di tɛm we dɛn de fɔ dis skul, ɛni pikin we dɛn mit am, wɛda kɔs fɔ kil, dɛn de kil am. Ɛn a gɛt di ɛvidɛns. Di fɔma edman, we na Limba man, i gɛt da infɔmeshɔn de. We na Rɔmpɛl, Umaru Rɔmpɛl, i tɔk da wɔd de in di skul. I tɔk am. Oke, naw, kɔt am shɔt, lɛ di pipul ɔndastand. Frɔm de, wetin apin egen to naw? Wetin apin egen? Yɛs. Wetin apin egen to naw? Yɛs. Wɛl, to naw, dɛn dɔn pwɛl. Mi gbe we se dɛn pwɛl mi pan bɔdi. Usay di pan bɔdi de? Na dis lan di pan bɔdi de? Nɔ, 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 ova so. Ova ɔnda. Bikɔs mi nɔ sɔpɔt dɛn fɔ kam dimɔlish di skul. So na mek dɛn pwɛl di pan bɔdi. Fɔ mi, dɛn bit mi bak. A gɛt di polis dɔkyumɛnt we dɛn bit mi, a go ripɔt. Di polis dɛn nɔ tek no mata, bɔt a nɔ gɛt. Ɔl fɔ dis lan? Yɛs. Fɔ dis lan. Tinman alaw pipul dɛn bit mi wit di lɔya we dɛn de kɔl Payɔt. Na in gi ɔda fɔ lɛ dɛn distrɔy mi pan bɔdi. I se na in gɛt di gɔn. Tinman na in gɛt ɔl. Oke. Fambul dɛm, as wi stil de kɔntinyu fɔ di stori, tins dɛn de unfold as wi de kɔntinyu fɔ gi una details bɔt dis stori. Gɔd blɛs una, stil fala di stori. Wi stil de kɔntinyu di stori. A de wit wan ɔf di staf dɛn na dis skul we na ticha. Yu kin ebul tɛl wi, fambul dɛm, yu nem ɛn aw lɔng yu dɔn tich na dis skul? Mi na Mista Kamara, bɔt di ful nem na Mustapha Kamara. Mi na ticha ɔf dis skul, Godrich Waldorf Primary School. Oke, so aw lɔng yu dɔn de as a ticha na dis skul? Wɛl, a dɔn de abawt 7 to 8 years naw. 7 to 8 years. Yɛs. So lɛk, wit dis sityueshɔn de go ɔn bɔt dis land na dis patikyula kɔmyuniti. So wetin yu ɔndastand frɔm di tɛm we yu kam na dis skul as a ticha to naw? Wetin yu ɔndastand bɔt dis sityueshɔn? Dis sityueshɔn, a rili fil am ɛn a de kray na mi at bikɔs mi na wan ɔf di viktim we dɛn inved, we dɛn pwɛl mi kwatas. Oke, kwatas bin de na dis land? Yɛs. Oke. So kɔntinyu. Wet, tɛl di papa gɔvmɛnt wetin ɛn wetin una dɔn fes frɔm di tɛm we yu kam, wetin ɛn wetin una dɔn fes wit wetin ɛn wetin dis patikyula ishu dɔn du to una ɛn di pikin dɛm. Akchwali, sins a kam na dis skul, na di ɛntaya kɔmyuniti, na dis skul a si pikin dɛn de ɛnta, de lan free of cost. So wit no disturbance. Bɔt leta ɔn, di land grabbers dɛm, di wan dɛm we sɛl gi wi di land, na dɛn grab bak, ɔ it was the February 27, 2019, we dɛn kam, dɛn bypass, dɛn dɛn go ɛnta na di kɔmpawnd, na di kwatas. Dɛn wi de na skul, wi de tich. Wi jɔs si nɔmɔ na a grup ɔf polisman dɛm, yutman dɛm, dɛn dɛn gɛt ama dɛm, dɛn gɛt ɔda stik dɛm. Dɛn bigin wap wap di domɔt dɛm, mi kwatas, dɛn dɛn kam dɔŋ to di skul stɔ. So dɛn tu bildin dɛm, dɛn brok brok dɛm. Unfortunately, wi nɔ ebul ɛnta egen fɔ go tek prɔpati. Lɛk mi so, ivin di onli klos we a kam wit, di onli drɛsin we a kam wit, na in nɔmɔ. A nɔ ebul pul a singul tin bikɔs chans nɔ bin de. Ivin sɔm ɔf mi kɔmpin ticha dɛm, dɛn arɛst dɛm. Wan fimel ticha we bin vɛnchɔ, dɛn arɛst am, dɛn slap slap am, dɛn go wit am. Wan ɔda man bak we bin de ɛp wi bak, so in bak, dɛn drag am, dɛn go wit dɛm na Ross Road Police Station, dɛn go detain dɛm. Oke, wetin na bin di ishu we mek dɛn kam inved ya, pwɛl ya, ɛn kɛr ol lɛkchɔra dɛn, dɛn kɛr go na polis? Wɛl, di rizin ɔl na dɛn sɛl gi wi di land, di land wi bin bay am illegally. Bɔt leta naw, dɛn kam si se di land i tu big, dɛn as compared to the cost of the current prices now. So dɛn wan tray fɔ inved bak, fɔ tek di land na wi an bikɔs ɔf, yu no, fɔ lɛ dɛn prɔfit dɛnsɛf wit di ɛkskyuz se dɛn nɔ bil a community center, dɛn nɔ bin ɛva gɛt community, youth entertainment centers. So na in mek dɛn wan tray fɔ divayd di land so dat pat ɔf am, dɛn bil entertainment centers. Yu si, so na dis ɛkskyuz ya dɛn kam wit. So, bɔt dɛn du am violently, in the wrong way, witawt dɛn nɔ sidɔm negotiate, dɛn yuz fɔs. Dɛn at the end of the day, tide, tide, sɔm ɔf wi di ticha dɛm, wi de sɔfa bikɔs ɔp to naw, wi nɔ gɛt sɛtulmɛnt yet. Oke, wetin yu want fɔ, wit ɔl dis sɔfrin, dis tribulation we una dɔn fes wit na dis skul frɔm dɛn to naw, ɛn so wetin yu want fɔ tɛl pipul dɛm we de wach una, stakeholders ɛn Papa Gɔvmɛnt? Us mɛsej na yu want sɛn awt? Wɛl, to start with, a blɛs di minista, di fɔma Minister of Lands, Dr. Sandy. Dr. Sandy Kaya, di fɔs visit we i visit us, it was March 27, 2019, we i kam, yu no, kam diskɔva se ya na skul. Ɛn i tray se i ritɔn di land na wi an egen. I tray se dɛn pis kam. Dɛn at the end of the day naw, we dɛn no se di minista nɔ de in pawa egen, so dɛn dɔn grab bak fɔ kam, dɛn yuz wi yon minista naw we kɔva ya. So fɔ kam inved di land. So de a de tray fɔ kray to Papa Gɔvmɛnt. Lɛ Papa Gɔvmɛnt inved, lɛ i fɛn we fɔ protɛkt wi, wi di tichas, wi di pikin dɛn ɛn di skul land in general, so dat lɛ dɛn intruders dɛn, dɛn land grabbers dɛn, no, dɛn nɔ gɛt we egen fɔ kam distɔb wi ɛdyukeshɔn, because education is light. So without education, we are zero. So wi de tray fɔ achieve di gol ɔf wi current president, His Excellency Dr. Maada Bio. So therefore, wi de kray to di gɔvmɛnt fɔ lɛ di gɔvmɛnt intervene fɔ lɛ wi gɛt permanent peace. Oke, thank you very much. Fambul dɛm, dis na wan ɔf di ticha dɛm, as wi dɔn tɔk to am. Insɛf dɔn ɛksplen gi wi in yon sayd ɔf di stori. So una stil de fɔ wach, bikɔs wi stil de kɔntinyu di stori. Lɛ wi si wetin go bi di ɛnd. So una kɔntinyu fɔ wach Royal TV. Bɔt fambul dɛm, as wi stil de kɔntinyu di investigation dɔŋ rayt na di Limba Kɔna, na di Goodrich Waldorf School, we nɔmali pipul dɛn de kɔl Roba School, rayt na Limba Kɔna ɔf Rokel vilej. Wɛl, as wi de gɛt wi ripɔt, wi ɔbzav se di witnɛs we na in bin tranzakt dis mɔni gi di pipul dɛm we bin kam sɛl dis land, insɛf sɛf de wit wi, ɛn i go kam tɔk to di Royal Radio bɔt wetin insɛf sɛf bin ɔbzav ɛn wetin bin go within di tranzakshɔn ɔf da mɔni de. Ɛn udat a de tɔk so? Mi nem na Cyril Momo Rogers. A dɔn de na dis Rokel eria fɔ 25 years naw. Na prɔblɛm sɔm pipul dɛn de briŋ kam pan educational program we His Excellency i dɔn tek as a flagship program. Ɛdyukeshɔn, wi ɔl no, na divɛlɔpmɛnt. Ɛni neshɔn we nɔ put mɔni, we nɔ put intrɛst pan ɛdyukeshɔn, dɛn a wɔnda aw da neshɔn de go bi. Naw, lɛk a de se, dis na sɔri-at pipul dɛn we dɛn de Germany, England, ɛn di US, ɛn tu mɔ Scandinavian kɔntri dɛn. Dɛn bin gɛt dis projɛkt na Goodrich, Dead West. So a gɛt fɔ mit di man we bin rayt dis projɛkt ya in di pɔsin ɔf Mista Shannon. In de awt naw. I gɛt di nashɔnal kɔɔdinetɔ na ya, we na Mista Mama. So Shannon mit mi, i se pan wan land o. A se lɛ a kam fɛn ɔt na Rokel usay. A kam fɛn ɔt. Di pipul dɛn we a pe dis mɔni to, dɛn bin chaj 1.5 pa eka. Wi bay 7 acres. Na mi pala a pe dɛn 105 million leones. 7 acres, 105 million leones. Wi pe dɛn. Di projɛkt bin dɔn stat. Di pipul dɛn kɔmɔt Amɛrika, dɛn kɔmɔt England, Germany, dɛn kam put ɔl dis strɔkchɔ fɔ 21 dez. Di skul de stat fɔ rɔn in ful fez. Wi dɔn du di transakshɔn in 2008. All of a sudden, all of a sudden, di sem pipul dɛn we a bin dɔn pe mɔni to fɔ dis land, di pipul dɛn grap egen, dɛn kam na ya, dɛn dimɔlish di kiateka in ples, wan ɔda ticha in ples, mɔlɛst ɔda, in fakt, di fimel ticha, dɛn mɔlɛst am. Usay dɛn go, wi jɔs si dɛn briŋ polis trɔk. Wi nɔ no usay di polis trɔk bin kɔmɔt. Wɛda dat bin di disishɔn ɔf di polis hierarchy, wi jɔs si dat dɛn kam de brok brok os, bit pipul dɛn na ya, bit di staf mɛmbas dɛn, brok os, du ɔl kayn tin na ya. Dɛn bin arɛst di fimel ticha. Dɛn kɛr am go. Dɛn yuz ɔl kayn langwej we a nɔ ebul tɔk na ya. Dɛn kɛr di uman go na Ross Road, dɛn go diten am. Pas in ɔzban go fɛt te dɛn rilis di uman. Naw sɛf da uman de, i de pan pen. A can't ɔndastand. Na land, na mi pas di mɔni. Let Efio Edwards, di lɔya, na to ya wi go si ɔl dis transakshɔn ya. Di conveyance, di lɔya kam ɛn sayn ɛvritin. Wi ɔl witnɛs am. Nɔ bin tɔk fɔ am. Wi jɔs si dat all of a sudden, pipul dɛn de kam, dɛn se dɛn want dis land bak. Udat de lid dɛn? Mi nɔ ivin sabi di ɔnɔrebul. Quincy Salia, ɛ? Yɛ. Oke, na di ɔnɔrebul nem dat. So a de rili sɔprayz if da ɔnɔrebul sɛf, Usay i de tide, na in de chalenj ɛdyukeshɔn. A rili wɔnda usay dis kɔntri de go. If a man of that caliber de pioneer the destruction of educational program na dis kɔntri, we gɔvmɛnt in mɔni nɔ de insay atɔl. Di pipul dɛn opin di skul, na i de pe di ticha dɛn na ya, na i de du ɛvritin. A kant ɔndastand. Sɔm ɔda kɔmyuniti sɛf na dis kɔntri ya, dɛn de gi 10, 20, 30 eka land fri fɔ ɛdyukeshɔn. Nɔto faktri dɛn put ya kam bil na ya, we se dɛn de manufakchɔ guds dɛn fɔ go sɛl dɛn bak. Yɛstade, as a sidɔm na ya, na nɛt, di prinsipul de wit mi yɛstade na mi os, in ɛn in wɛf. Wi de te ɔp to 20 to 10. Dɛn disayd se lɛ di skul gi 5 eka land to sɔmbɔdi ɛls, lɛ di skul tek 2 eka land. Dat nɔ go pɔsibul. I nɔ go bi atɔl. On top of my grave, i nɔ go bi. Na mi pe fɔ dis land ya. Dɔkyumɛnt de to the effect. I de, wi gɛt abawt 500 pikin dɛn na ya we de bɛnifit frɔm dis skul ya. A nɔ gɛt pikin de. Di prinsipul, in ɛn in wɛf, ɛn di ticha dɛn, dɛn nɔ gɛt pikin na ya. Dis skul de sav di ɛntaya kɔmyuniti na ya. Na fri skul. Pas yu gɛt fɔ bay yunifɔm. Sɔmtɛm, in fakt, pipul dɛn kin sɛn mɔni, dɛn de kuk fɔ di pikin dɛn na dis skul ya dɛn it. Wetin ɛls wi want egen? I'm really surprised. I'm really surprised we a legislator we fɔ de put lɔ dɛn, gud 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 lɔ dɛn na palimɛnt, we fɔ go tebul am, i de kam pioneer land we wi dɔn bay, skul de in progrɛs, i de fɛt bak mek dɛn tek di skul. Yɛs, sa. Lɛ a tek yu bak egen. Yu mɛnshɔn se na yu pas di mɔni gi di wan dɛn we kam sɛl di land. Yɛs. Ɛn a nɔ no if yu gɛt ɛni ligal asaynmɛnt ɔ tɔk wit di fɔma minista, we na Dr. Sanin, kɔnsanin di agrimɛnt ɔf wetin bin go ɔn ova dis land ishu. Yɛs, Dr. Sanin kam na ya, we i yɛri bɔt dis wahala, i kam na ya wit a ful tim. I kam, dɛn rɔnawe. Dɛn ɔl ayd ayd. Afta i dɔn du ɔl di distrɔkshɔn na ya, ɔlman ayd. So i tek insɛf si di dɔkyumɛnt dɛn, ligal dɔkyumɛnt dɛn. Dis skul land, i rɛjista naw na Administrator General in ɔfis. I de, ɔl ligal dɔkyumɛnt de, ɛvritin de. Ɛvritin. Wi nɔ bay dis land tru bak do. Na dɛn sɛl di land gi wi. Na mi pas di mɔni gi dɛn na mi pala. Dɛn tek am, Salu tek am put am insay in ka. Dɛn kɛr di mɔni go. Na di sem land dis tide we dɛn de kam bak, dɛn wan ritriv egen. Dat nɔ jɔs pɔsibul. So we yu bin de tray fɔ du di transakshɔn ɔf dis mɔni, ɛni ɔda kɔnsan ɔtɔriti dɛn we dɛn bin de na di kɔmyuniti bin de ɔn dat patikyula tɛm de? We a de pas da mɔni, Salu in ɛn in fambul dɛn de se na dɛn gɛt di land. Dɛn se na dɛn gɛt dis land ya. Fɔs dɛn stat de se kɔmyuniti land. A se, waw, kɔmyuniti land we invɔlv ɔl di kɔmyuniti. Dɛn dɛn se nɔ, na dɛn gɛt di land. A pas di mɔni, dɛn gi mi risit fɔ di 105 milyɔn. Da risit de, i de. I de ovasi, kɔpi, di ɔrijinal de wit di ovasi pipul dɛnsɛf. Dɛn ɔl di kɔnveyans, ɛvritin, wi dɔn ligalayz am. Ɔl de na ya. I de wit di pipul dɛn ovasi. Wisɛf gɛt wi kɔpi dɛn na ya. Wi lɔya gɛt di kɔpi. Wi dɔn go tru ɛvritin. We are really surprised. Surprised. A de stil ripit am. A de se da man dɔn kam na ya, da Quincy Salia, Honourable Quincy Salia dɔn kam na ya. Mr. Bendu de invayt mi. A se I have no business to go tɔk wit ɛnibɔdi. Wi nɔ tif land. If in so aggrieved, i se i wan kam tek dis land ya, lɛ i tek wi to kɔt. Lɛ i tek di skul to kɔt. A want fɔ gɛt ɔndastandiŋ. Dis Quincy Salia we na di mɛmba ɔf palimɛnt, we de tinap so fɔ fɛt agens dis land. Na in yu bin pas mɔni to, ɔ na in na di ɔda tin? A nɔ ivin, a se it's a totally strange name. Totally strange. Bɔt di land dɔn de 2008. Yu de kam na 2019 fɔ kam riklem land bikɔs yu se yu wan bil os. A sɔprayz o. A rili sɔprayz. A rili vɛri, vɛri mɔch sɔprayz. Wɛl, wi bin si sɔntin dɛn, as yu se, se dɛn vandalayz sɔm prɔpati dɛn, di kiateka ɛn ɔda ticha we na staf in ples ɛn ɔda tin dɛn. Wi nɔ no if na frɔm di ay kɔmand frɔm di polis ɔ na frɔm in di Ɔnɔrebul Quincy Salia bin du da kayn avɔk de. Nɔto, Quincy Salia nɔ bin de. Nɔto in bin du dat. Nɔto. Wi jɔs si wan mɔnin, polis trɔk kam wit sɔm ɔda polis trɔk dɛn. Bikɔs if dɛn tren rili, una nɔ jɔs kam na kɔmyuniti, una nɔ go to di ed uman, to di ed man dɛn, to di ɔtɔriti, to di kansilɔ, to wi ɔnɔrebul na dis eria kɔnstityuɛnsi 111, una nɔ mit am, una jɔs kam dɔŋ. Di OSD dɛn we kam, dɛn gɛt gɔn dɛn, bigin brok brok ɔl di strɔkchɔ dɛn de. Brok di ticha dɛn os, brok di kiateka dɛn os. Luk ɔnda mi. Na in wi de strɔgul naw bak fɔ put bak in ples. I nɔ bin de o. So, as an eyewitness, we na yu bin de in chaj ɔf dis land. So, as wi de tray fɔ ɛnd naw di investigation, so wetin go want fɔ bi yu mɛsej ɛn advays to di pipul dɛn we de fɛt agens dis land, ɛspɛshali dis man we na mɛmba ɔf palimɛnt, na Quinton Salia, ɛn di man we sɛl dis land we na Saliu. So wi nɔ no wetin na di mɛsej awt de to pipul dɛn we de wach yu ɛn we de lisin to yu. Wɛl, wi de liv in a country of law. Wi de liv in a country of law. If rili di man dɛn we sɛl dis land ya, we bin pas di mɔni, we dɛn gi risit, wi dɔn go tru conveyance. Na let Lɔya Phil Edwards in ɔfis na Fourah Bay Road. Ɔlman dɔn sayn. Di wan dɛn we sɛl di land, dɛn ɔl dɔn sayn. Dɛn tide wi de kam si wetin mi de kray fɔ naw to Baba Gɔvmɛnt. We ɛdyukeshɔnal program na His Excellency, na in flagship program dat na dis kɔntri. Mi gɛt dis mɛsej ya, duya, lɛ i rich to His Excellency. Lɛ i... Nem egen? Cyril Momoh Rogers. Wɛl, fambul dɛm, na so a ebul tɔk to Cyril Momoh Rogers, we na in na di eyewitness fɔ dis land, we na in na di pɔsin we pas dis mɔni gi di wan we sɛl di land, ɛn ɔl dɔkyumɛnt de to di ifɛkt ɔf dis land. Bɔt i dɔn tan lɛk se kɔntɔfili ɛn wahala dɔn bigin de stat frɔm 2019 ɔp to dis tɛm. Prɔblɛm de ɔkɔ. Wɛl, as una de si, dis na skul, ɛn di skul gɛt ɔl dɔkyumɛnt to di ifɛkt we frɔm di fɔma minista, Dr. Sandin sɛf bin dɔn pas wɔd ɛn mɛsej to di pipul dɛn. I bin dɔn kam na di grɔn ɛn an ova di land to di skul. Bɔt i dɔn tan lɛk se wi gɛt pipul dɛn we dɛn de kɔlaboret fɔ mek sɔntin bikɔm tribuleshɔn na di kɔntri. Wɛl, wi stil de tray fɔ kɔpretiv towards the nation building, as education is the key to success. Ɛn di pikin dɛn sɛf nɔ gri ɛn nɔ fevɔ di aydia ɔf wetin de apin. Wɛl, sɔm yut dɛn sɛf bin de grɔmbul se dɛn nɔ go gri bikɔs dɛn fil usay di skul de, dɛn de bɛnifit frɔm am, ɛn dɛnsɛf nɔ go aksɛpt fɔ gɛt dat kayn pɔlisi dɛn de. Ɛn mi we de ripɔt, mi na Ibrahim Saddam. Wɛl, fambul dɛm, wi stil remain de lisin to di Rural Radio, Online Radio TV, the fastest growing TV inside the country. The true voice of the country and the mouthpiece of the inner line, both inner and outer of the international waves. Wɛl, a de wit di ed ɔf di skul, we na di Goodrich Waldorf School, we nɔmali pipul dɛn de kɔl Oba School, rayt na di bak kɔna ɔf Rokel vilej. Wɛl, as wi de tɛl, wi dɔn gɛt mɛni keynote spika ɛn mɛni pipul dɛn we dɔn kray towards di tribuleshɔn we de apin na di Rokel skul. Wɛl, wi de wit am ɛn wi kam tɛl fambul dɛm wetin insɛf de si ɛn wetin insɛf de ɔbzav. Ɛn yu nem, we yu de tɔk to? Mi nem na Mr. Robert M. Bendu. Mi na di ed ticha ɔf di Goodrich Waldorf School, we pipul dɛn nɔmali kɔl Oba School. Wɛl, yɛs, sa. Papa, wi de si sɔm prɔblɛm we de apin bɔt dis land grabin, we na unknown honourable frɔm ɔda kɔnstityuɛnsi, we na Quinton Salia, de kam, de kɔlaboret wit ɔda pipul dɛn we de na di kɔmyuniti fɔ kam grab dis land. Bɔt wi nɔ gɛt si ɛni aydia, bɔt pipul dɛn go wan no wetin ɛn wetin kam akrɔs ɔ wetin apin bitwin una tu. Wɛl, akchuali, dis land na a land we di Jaman pipul dɛn, dɛn kam bay fɔ dɛn vɔlnarebul pikin dɛn ya. Dɛn kam na dis kɔmyuniti, dɛn si se skul nɔ de arawnd dis eria. Na in dɛn disayd se dɛn fɔ bil skul ya. Bɔt dɛn nɔ jɔs bil am, dɛn aks di pipul dɛn kɔnsɛnt, dɛn se if dɛn gɛt land, lɛ dɛn sɛl gi dɛn, so dat dɛn go bay dis land fɔ di pikin dɛn, ɛn di pikin dɛn fɔ go skul fri. So dɛn gɛt fɔ bay dis land na dɛn pipul ya dɛn an, we na wan, Saliu, tu, Dauda Conteh, tri, Jaba, Abdullahi Ba wit Chief Palmami Kassit Kamara. But as time goes on, dɛn grap, dɛn go bak, dɛn se, wɛl, di land tu big. Ɛn wi bin pe dɛn fɔ 7 eka land. Ɔmɔs we wi gɛt frɔm dɛn? Wi gɛt 6.6. Bifo wi dɔn de biɛn dɛn te wi si se dɛn nɔ gɛt no ɔda say fɔ gi wi egen. So fɔgɛt bɔt da wan de. Bɔt di wan naw we wi dɔn bay na dɛn an, na in dɛn tɔn bak se wi fɔ gi dɛn bak. So, bɔt we dɛn bin de bay dis land, yu bin ɛva witnɛs we di mɔni tranzakshɔn bin de tek ples? Di tranzakshɔn ɔf di land, a bin de de bikɔs mi, a bin de tich na Goodrich, na di sem Goodrich Waldorf School na Goodrich, na de di skul stat. So if yu yɛri Goodrich Waldorf School, so mebi di pipul dɛn go dɔŋ se, way dis nem Goodrich Waldorf School? Na Goodrich wi stat dis skul ya, ɛn ɔl wetin de na wi dɔkyumɛnt, na Goodrich Waldorf School na in de de. So we wi dɔn transfa na Rokel ya, wi nɔ wan chenj egen bikɔs wi nɔ wan rivas. Bɔt durin di tɛm we dɛn bin de gɛda dis mɔni, na tru mi an di mɔni bin de pas as a financial secretary to the project. Na mi dish dis mɔni to wi bɔs we na Mr. Shannon. Dɛn i kam bring am kam to Mr. Rogers. Dɛn wi lɛf na Goodrich, dɛn i kam wit di mɔni fɔ kam pe dɛn pipul ya. Ɛn we i dɔn pe, di ɔda de we i go na skul, na in i go sho mi di risit we di pipul dɛn gi am. So, bɔt wi de si sɔm kɔntɔfili ɛn ɔda tin dɛn de apin we wi de si Honourable King Salia ɛn Saliu Bah, we dɛn ɔl de kɔlaboret fɔ tek dis land ɔ gi una af ɔf di land ɛn gi am to ɔda pɔsin. So wetin yusɛf want fɔ du, ɔ wetin yusɛf want fɔ se to pipul bɔt wetin dɛn want fɔ du? Wɛl, bifo Kunti Salia de intavin, Saliu dɛn we sɛl gi wi di land, dɛn kɔl wan bɔy we dɛn kɔl Mohammed Tunde. Mohammed Tunde, i liv na wan kɔmyuniti we dɛn kɔl Gbongbo kɔmyuniti, ɛn i fa frɔm di Limba Corner kɔmyuniti. Dɛn di dɔkyumɛnt we i gɛt, we i de tray fɔ grap di pipul dɛn land dɛn, di dɔkyumɛnt kɔl fɔ John Top. So di ɔda tɛm, wi jɔs sidɔm, na in wan man kam we dɛn kɔl Tom Obale Kargbo, dɔktɔ. I kam wit mashin, i se na in bin gɛt dis land bifo. So i kam fɔ kam dimɔlish os dɛn, pipul dɛn tɔk to am. Dɛn leta ɔn, na in dɛn se, wɛl, sins i dɔn kam fɔ kam grap dis land, dɛn dɛn dɔn sɛl gi wi, dɛn nɔ gɛt da mɔni fɔ ritɔn am gi wi. Lɛ dɛn de go put Tom Obale Kargbo na kɔt. So we dɛn se dɛn go put Tom Obale Kargbo na kɔt, di ɔda tɛm wi jɔs si polis trɔk dɛn, dɛn kam vandalayz wi ples. Dɛn se dɛn dɔn win. Wɛda dɛn win na wi nɔ no. Na Tom Obale Kargbo dɔn win, no ansa. Wi jɔs si polis dɛn kam vandalayz di fɛns stik dɛn we wi mek, dɛn wit di strɔkchɔ dɛn, usay wan ticha de slip ɛn usay di kiateka de slip. So dɛn nɔ stɔp de. Dɛn go bak na kɔt, na Pademba Road kɔt. Dɛn go put mi na kɔt. Dɛn se mi ɛn mi wɛf, wi kam brok pila, we akchuali i nɔ bin tru. Durin di tɛm we dis koskas bin de, mi wɛf bin de na sɛl fɔ 3 dez, dɛn misɛf de de fɔ gayd am so dat a go fɛn we fɔ lɛ a pul am na sɛl. So if at ɔl ɛnitin lɛf apin biɛn wi, dɛn dɛn go ripɔt wi na wetin sɛf, na Pademba Road kɔt. Dɛn di majistret we dɛn kɔl, wan majistret we de na kɔt nɔmba 6, i kɛr wi go na in chemba, i bigin aks kwɛstyɔn. Dɛn i kam fɛn ɔt se dis man we de kam tray fɔ grap di land, na di dɔkyumɛnt we i wan yuz na ya nɔto di kɔrɛkt dɔkyumɛnt. Na in i wɔn am se, duya, lɛ i pul an pan dis tɔk. Na insɛf gri. Ɛn ivin di lɔya, i tɛl dɛn se, wi nɔ gɛt kes wit dɛn. Di land, lɛ Mohammed Tunde Koroma nɔ kam na dis land nɔmɔ. Bikɔs i fɛn ɔt se dis na in skul, ɛn wetin mek am in lɔya na in skul. In lɔya we i bin gɛt, we na Pius Emo Sesay. So i tɛl am, i wɔn am striktli se lɛ i nɔ kam na dis ples egen, lɛ i nɔ distɔb. Ɛn ivin di Pius, in sista bin gɛt tri pikin dɛn na ya. In sista kin atɛst to dat se we i sɛn dɛn pikin dɛn, dɛn nɔ de pe natin. Dɛn nɔ de pe natin. Na fri skul. So bikɔs wi kin fɛn ɔt se dis eria, pat ɔf di kɔntri, na pipul dɛn dis we vɛri po. Ɛn dɛn pikin dɛn de, dɛn jɔs de pas pas langwish na di strit. No we fɔ lɛ dɛn ɛdyuket. Ɛn no skul nɔ bin de na arawnd dis eria. Pas ɔp, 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 Kɔntena ya, na de skul bin de. Ɛn i de krɔs bak bifo ɛva i go rich di skul. So fɔ dat rizin de, na fɔ dat di we pipul dɛn luk se, dɛn tɔt am fit se dɛn fɔ kam opin fri skul na fɔ dɛn pikin dɛn ɛn bay di land. Ɛn wi bay di land in 2008 at 105,000 leones, apart frɔm di ɔda tin dɛn we wi dɔn du na di land. So per lot ɔ per acre? Di 7 acre land na wi bin bay 105,000 leones. That was by di 1,000 lots wi bin bay am, wi bin pe fɔ am 1,500,000 at that time. Dɛn dat tɛm we wi kam ya, wi mit dɛn de sɛl land na ya fɔ 1,000 lot na 300,000 leones, 200,000 leones. Bɔt wi se nɔ, wi nɔ de bay so bikɔs in di fyuchɔ, dɛn go si se na smɔl mɔni. Naw wi mek di tɔp di mɔni to 1,500,000, na wi pe dɛn. Wi pas am to Pa Rogers, dɛn Pa Rogers pas am to dɛn. Ɔlman bin gladi. Dɛn ivin di wan we di lidin, 5 milyɔn, 105 milyɔn leones. Ivin di Sali we bin de, we bin ɛdyuket amɔng dɛm, i bay poda poda dɛn ɔl, i pin na in os. Bɔt leta ɔn naw, dɛn kam chenj. Dɛn se dɛn fɔ tek di land bak na wi an bikɔs di wan we wi ɔl de togɛda, we wi fɔm dis projɛkt, we na Mista Shannon, we i go awt, dɛn se di man dɔn day. So na mi wan jɔs grip di land. So na di fɛt dis we dɛn de fɛt mi. So faynali, ɛn as wi de tray fɔ ɛnd di nyuz naw, dɛn wi de si wetin de apin rayt naw bikɔs yu se dɛn kɔl yu pan mitin we na di Honourable Quintin Salia fɔ se una fɔ go ɔn nigoshieshɔn fɔ lɛ dɛn sheb di land fɔ gi una 2%, mek dɛn tek di 5%. So a nɔ no aw una go abawt it. Wɛl, dɛn dɔn kɔl mi fɔ sɛvral mitins fɔ tray fɔ kɔnvins mi fɔ lɛ a go to dɛn yon say. Bɔt a nɔ gri bikɔs dis na skul. Ɛn wetin mek mi ɛdmasta na ɛdyukeshɔn. So a gɛt pashɔn fɔ ɛdyukeshɔn. So ɛni say we dɛn se ɛdyukeshɔn, a kin ɔlwez ɛndɛvɔ misɛf fɔ lɛ di pikin dɛn lan. Ɔlrayt, bifo ɛva Quintin Salia de kam, Dɔkta Dennis Sandi, na in a bin dɔn rayt to, le di kɔmplen, i kam, i kɔl dɛn fɔ lɛ dɛn kam wit dɛn dɔkyumɛnt. Dɛn di edu man kam wit dɛn dɔkyumɛnt. We dɛn luk dɛn dɔkyumɛnt, na in Dɔkta Sandi se, dis na fɔj fɔj, dɛn jɔs wan kam grip di land. So afta dat, i kam bak. I se, wɛl, una lɛ luk to unasɛf. Una gɛt gud dɔkyumɛnt we se, dɛn wi go tɔk to una, lɛ wi si aw fa, lɛ dɛn pikin ya de skul nɔ pwɛl. Bɔt we dɛn kam, sem tin. The document was not good. Dɛn i se, oke, naw, dis, ɛn we dɛn fɛn awt sɛf, dɛn se dis na estate land, nɔto nɔbɔdi on am. Ɔldo di kɔmyuniti ɛlt, dɛn gɛt rayt fɔ sɛl am fɔ divɛlɔpmɛnt, bɔt sins dɛn dɔn sɛl am fɔ divɛlɔpmɛnt, we na skul, dɛn jɔs gɛt fɔ pul an de. So na in dɛn an ova di skul to di skul. Dɛn an ova di land to di skul. So wi de go smɔl smɔl. Dɛn, notwithstanding, di ɔda tɛm a yɛri a fon kɔl frɔm palimɛnt. Dɛn se dɛn go le di kɔmplen. And in fact, di kɔmplen we a bin le, na mi fɔs le kɔmplen to di Quintin Salia. Bɔt a de go de, a de fɛn am, a de go dis, i de kɔl mi, we a de go, a nɔ de mit. A dɔn wok, a de pas 20 tɛm. So pas leta ɔn naw, we dɛn kɔmɔt naw, dɛn go le kɔmplen, dɛn se mi kam tek di land, na in i gɛt fɔ kɔl mi. Ɛn we a go de, a ɛksplen wetin ɛn wetin transact. I fɛn awt se dɛn wan ya na jɔs trik. Dɛn wan trik fɔ lɛ dɛn tek dis land. Ɛn misɛf, a dɔn si de se na trik. Na fɔ dat misɛf stand fam se i nɔ pɔsibul ɛn di land i de fɔ di pikin dɛn. Mi os we a de to, i de fa frɔm ya. At least a de strɔgul fɔ bil am bikɔs a nɔ de gɛt bɛtɛ tin. A dɔn de pan am ova 5 ia te tide. Di skul bin dɔn sɛn dɛn yon ligal dɔkyumɛnt we atɛst ɛn sayn frɔm di Ministry of Lands and Works Building. A aks fɔ kɔl di Honourable N. Saliu, we na in na di edman, we na in na di pɔsin we de bifo fɔ fɛt agens dis land. A aks am fɔ in dɔkyumɛnt, i nɔ ebul fɔ rich mi ɔf ɛni ɔf di dɔkyumɛnt dɛn. Ɛn ɔp to dis tɛm, a nɔ si no dɔkyumɛnt ɔf Saliu. Ɛn naw wi de tek dis chalenj, wi de tek dis fɛt as a midia man fɔ si se wisɛf du di wok ɔf di pipul. Wi nɔ want fɔ victimize in a certain way we pipul nɔ go ebul tray fɔ no whether we are doing the facts. as una dɔn gɛt di kray ɔf mɛni ticha, mɛni kɔnsan pipul dɛn, ɛn di skul pikin dɛn, ɛn ɔda pipul dɛn. Ɛn na so di tin apin dɔŋ di Limba Kɔna. Dis na di skul kɔmpawnd, ɛn ɔl di say, as dɛn bin dɔn de stat fɔ bil di fɛns, di pipul dɛn kam, dɛn vandalayz di fɛns. Ɛn ivin di skul de go ɔn. Ɛn maynd yu se dis na skul. Ɛn usay skul de na divɛlɔpmɛnt. Ɛn usay divɛlɔpmɛnt de na progrɛs. Ɛn we progrɛs de privel, na sɔksɛs de fala. So if dis tin de kam insay sɔtin we dɛn, we nɔ gud fɔ di pipul dɛn, i de afɛkt di skul. Tink bɔt di yutman dɛn. Tink bɔt di pipul dɛn. Dɛn ɔl de bɛnifit frɔm dis land. Dɛn ɔl de prɔfit frɔm dis land bikɔs dɛn de kam ple bɔl de, dɛn de mek spɔt aktiviti dɛn de, dɛn de mek ɔda aktiviti dɛn de. So nɔto di skul nɔmɔ de bɛnifit di land. Ivin di kɔmyuniti de bɛnifit frɔm dis land. So di pipul dɛn, di pikin dɛn, dɛn de kɔl ɔn Papa Gɔvmɛnt bikɔs as akɔdin to di invɛstigeshɔn, di fɔma minista we na Dauda, Dr. Sani, sɔri, bin dɔn kam ɛn an ova di land. I wach di dɔkyumɛnt ɔf di skul, i se yɛs, na di skul dɛn gɛt di land. Bɔt stil, wi gɛt di pipul dɛn we na in skul dɛn, we dɛn de go ɛn kɔnayv fɔ fɛt agens dis land ishu. So, bɔt in di tɛndɛnsi ɔf ripɔt, wi de gɛt ɛn gada di ripɔt into di neshɔn fɔ mek shɔ se wi gi una wetin de apin arawnd di kɔntri. So as I'm talking to you now, I am presently rayt dɔŋ di Limba Kɔna, na di Goodrich Waldorf School, we nɔmali pipul dɛn kin kɔl di Rɔba Skul. So na de a de naw fɔ si se wi tray fɔ si ɛn aw di nyus ɛn aw di infɔmeshɔn go disseminate awt to pipul dɛn ɛn di kɔnsan pipul dɛn we dɛnsɛf de, dɛnsɛf go kam ɛn witnɛs ɛn fɛn dɛn yon jɔjmɛnt ɔf wetin de apin. So as a de ɛnd di spich, di skul, di pipul dɛn se dɛn nɔ go gri ɛn dɛn nɔ go gri fɔ lɛk dɛn kam tek dis land na dɛn an ɔ nayda go ɔn ɛni nigosheshɔn ɔf dis land bikɔs na dɛn gɛt am. Di wɔd se na dɛn gɛt am tɛl dɛn fɔ se na dɛn gɛt am. As di bɛnifit ɔf ɛdyukeshɔn se is the key to success, wi ɔl fɔ mek shɔ se da man we de fɛt fɔ dis land, da ɔnarebul we de fɛt fɔ dis land, mɛmba se i pas tru ɛdyukeshɔn. Ɛn ɛdyukeshɔn is the one paramount thing we yu nɔ fɔ distɔb di pikin dɛn, we yu nɔ fɔ ambɔg di perɛnt dɛn ɔ ambɔg di skul, bikɔs if yu du dat, yu dɔn pwɛl di divɛlɔpmɛnt ɔf di neshɔn. So as a de ɛnd di nyus, I'm reporting, Ibrahim Saddam, the Chief Security Executive for the Rural Radio.